Abantase ayihlalani phansi ke sanhlalani phansi yewethu waze wasenzela iqiniso uCupcake ngento nobana a-appointe u-retired judge uMbuyiseni Madlanga because yintoni le Beyonce ayenzayo utata Madlanga phaa. Mamelani bantase into eyenzekayo. So namhlanje ke ngoku Advocate Johnson obviously izolo bantase besisagxininisa into nokubana na bekumele ngabe na i-IDEC ithathile na le case basically your General Khumalo, General Madondo, General not General, Brigadier Mukwele and everybody else. Bekumele ngabe bayithathile na le case. So izolo ke sazivasa izandla sathi there were no grounds for them to take the case. Into bayenzileyo nje i-case bantase bavele bayithatha babasa ugqiba kwabo bafake embizeni bayipheka buyasazi isidovela bayipheka bantase bayipheka babuya nayo yenjenje rice enetapini ngava sharp chomi izolo besikuleyo ke sadecide into nokubana hayi sharp bayikhukhile icase. Namhlanje ke ngoku siya kwi-reasons zabo into nokubana izibe kanti let's say ke andithi bantase kuthiwe izolo into nokubana okay fine you guys had no grounds into nokubana le case ibe kuni to begin with because there was no section 27 and all of that sharp chomi. But ke ngoku let's look ke ngoku finer details ke ngoku zonto nokubana bebe wrongo nyani na okanye thini into like let's look at your statement line by line sive into nokubana eyona nto uthi into nokubana uba kuthiwa into lento ubachajele yona yintoni. Line by line bantasi kwavela wathi she had no qualifications. Wathi she had no qualifications for the position. What Commissioner Khumalo wathi njani wamthumela wathi iya kwi-initial application yalo mntana abantu leya waye applye ngalo ngalanyaka not how her CV looks like today le waye applye ngayo ngalanyaka applyayo wathi yapha wathi ndiza kuqala ku-matric wathi yazibona nazi results asizulibonisa ilizwe but yazibona nazi results ayo average lena le esikolweni ayingo-12D lo uyambona umuntu ophuma kwa-12A and not nje kwa-12A uyambona umuntu ophuma ngo-90%. Wasuka apho wamsa kwi-qualifications zalo mntana ngoba what at the time lo mntana was busy pursuing i-MBA yakhe. So what do you mean akakho qualified? Let's go and look at the requirements of the job. Yava sayinabisi requirements zejob sazinabisi requirements zejob and then i-require kwafumaniseka ukuba no Brigadier Mukwele is overqualified for le post in terms of qualifications ke bantasi yava wathi umawiniza into nokubana no inbanga ndithi akakho qualified into nokubana akana experience kwathini akana experience esipoliseni kodwa woga makanyapho uligqwetha na okanye i-HR. You need to decide at this point. Yeah, you need to decide what you mean by qualifications because thina magqwetha xa esithi umntu qualifications we mean exactly that into yelo esikolweni wayifunda wayipasa those are your qualifications. Ngoku xa usithi wena experience that's something else. And wena uthi ku-statement sakho into nokubana qualifications so sixelele zintoni ezi qualifications uthetha ngazo. Ibantase zakhala cricket ndacinga laa bhuti wayekho wathi into nokubana hey uphendula kamnandi ii-questions zakho zihamba ii-answers zakho zihamba nee-documents leyo yona into yi-leadership. You are a true leader. Watsho laa bhuti ogqiba kwakhe wathi bantase into nokubana yeah I thought Winnie Mandela died kanti Winnie Mandela has multiplied. Danamasikizi kwabanyunyezi bantase saphuma apho apologize ke ku-Brigadier Mukwele usisi lo wakwa-BMW ke bantase niyayi-understand niyayifollowisha guys if aniyifollowishi man get with the times buyele mva ube up to date. Danyazana mandinilinde because if anditsho sana anidanyazi
Danyazani bantase mandinibone nishare because kuthiwa ndishadow band and what not. So sharani so that nabanye abantu bandibone because bathi abantu into nokubana funeka ngoku bandisearch zibe kanti bayandibona. Yikutheni ninomona ngam guys? Sharishani ividiyo. Mamelani ke. Bendiphi na? Yho, ndilibele ke uba. Sana andilok. But masingene kule yesibini. So she apologized. No. And now she really apology. She apologized to Brigadier Mukwele into nokubana no. Ndicela uxolo kwathini wangena uCommissioner Baloyi. Wathi no, le nto yenzileyo abuse of power. And ke ngoku apha ibuhlungu khona umntana abantu bezi-apply. All she did wrong was to apply for that position. Wena nobururu bakho nadecide uyuza umntana abantu bezisukela kwa-BMW. Namyuza. Gqiba kona unayomfaka emaplangeni into yokubana ayophendulela into angayaziyo, enazo ii-qualifications, equalifya for a post. Iyaqonda? Wathi hayi ndiyaxolisa kwathini wabuzwa kwathiwa so ke ngoku into oyithethayo uthetha into yokubana nyani ubrigadier ebeyikhwalifayela le position. Wathi that's iphelile case. And ke ngoku bantu asekuthiwa le nto eyenziwa kuMatlanga Commission ayikho semthethweni because now they are doing this while there's an ongoing case e-court. Yaqonda? Kukho i-ongoing case e-court, so njengoba iMatlanga Commission isenza le nto and izawufumana ii-findings zayo, lowa ujaji kuzafuneka ajaje laa case e-court yena uzakwenza njani. Ndithi mna kuthiwa abantu ke ngoku amagqwetha nabanye abantu abacimba balapha, ndithi ke mna ke mazidrotshe ii-charges or nithi nina abantasi. Mna ndithi ii-charges mazidrotshwe, akho need yoba laa jaji abejaja. Ujaji omkhulu thina esimaziyo, ujaji obalulekileyo kuthi, which is retired Judge Justice Madlanga. Enye nenye asifuni noyazi uba wena wazo wajaja phi kwathini after evumeleyo ke bantase kwathathwa i-charge sheet ke ngoku yo-Brigadier Madondo and everybody else. Kwathathwa i-charge sheet kwathiwa okay fine Chomi, if uthi wena Chomi into yokubana uBrigadier Mukwele, yes, uBrigadier Mukwele ube-qualify for the position, so General Khumalo and everybody else mntase batshajele ntoni? Masikhe sifunde. Zatsho ii-charges into yokubana utshajelwe into yokubana akakwazanga u-actor kule appointment kaMukwele kwathini and uMukwele uqashwe ngendlela ezirongo. Kwathiwa ngendlela ezirongo njani mntase? Kwathiwa bebezawulutha imali. Kwathiwa sisangoma ngoku wena uyaboniswa uwisa amathambo wena. Uyayazi ngoku ifuture yento yokubana njengoba uMukwele eqashiwe nje kuzawuba lula for uMukwele into yokubana abe ne-access kulaa slush fund and then aluthe ii-funds ze-state. Wena uyayazi ngoku loo nto. Wena uyayazi, wena unguThembi, wena wazi yonke into ngoku. Bona nabafileyo nabangekafi. Bantase bayidlakaza laa case yo General Khumalo no General Madondo. So bantase apho sime khona ke ngoku into nokubana uvume yonke into la mama. Because ebesithi xa eqala ephika bantase ii-commissioners zimxele into yokubana hayi noko besi-expecte lukhulu kuwe, noko asi-expectanga into yokubana uzawufika apha uphike into ezicaci ezinje. Bazibeke kanje bathi into ezinje ezicacileyo uzibhike umdala kangaka une-30 years experience, but singayi-expectanga kuwe ke leyo. Hayi sharp Chomi. So ke ngoku icase yo-General Madondo no-General Khumalo and Brigadier Mukwele njengoba imile nje bantase thina siyibona ingekho. Yaqonda? But kuzawuphuma kubo ke ngoku into nokubana bona benza ntoni as i-IDEC, whether bayazidrop ii-charges okanye kuthini. But i-defense yo-General Khumalo ivele yaqina yemalakatha. Laa lawyer inoba iyatakataka apha ikhoyo yenjenje iyayazi into yokubana izayiwina le case if iyaqhubekeka.